tous et bienvenue sur Kanal Austral. Encore cette semaine dans l'émission i apèl Clip pou zot. Zot i koné, tou lé semèn mintnan, cette émission qui fait chanter les artistes de La Réunion et les artistes de l'océan Indien. Aujourd'hui, quelqu'un, une personne, un artiste, un chanteur, quoi. Li sa ni shant in ti pé pou nou, mé an mèm tan, li sa ni clip in ti pé pou zot. C'est-à-dire ke li na dé troi kamarad, dé troi dalon, li sa va fé pas in ti pé la mizik banna, an èsplikan in ti pé kisa banna i lé, koman, poukoi li èm sé bann morso-la. Épi a la fin, pétèt nou nora lokazion, li va fé in ti shansonèt, kisa i koné. Li apèl Titoine. Titoine lé avèk nou. Koman i lé, Titoine ? Sa va, sa va, Jean-Claude, bonjour, sa va, sa va, sa va. Na lontan pou k'ou vi aou, Titoine ? Ben, Sin-Benoi la mèm. Hein, Sin-Benoi la mèm. É ou la, ou lé du genre ke la pli i tonm, ke solèy néna, ke mèm la nuit, ou na toujour linèt solèy su la tèt. Ouais, ben sa, in stil, sa. Hein, é kan ou anlèv lo linèt la, la, i rès pa de tras su lo fron ? Ah, i rès pa, li. Sa in stil, omoin, koté konmsa, laba, la, tann rigolé, ben, sa, la, son stil, néna i mèt kaskèt, konm bann ki fé azot, sa i mèt kaskèt, bann lézot i mèt shapo. Shapo. Ah, ou, linèt su la tèt. Voilà, épi donn in ti bonjour kan mèm, ki fé azot. Ah, dakor, alor, ok, ok. Ouais. I shant in pé sé dèrnié tan la ? Ben, kisa, ouais ? Ah, ou ? Ah, ben oui, ben, la, mi sort sant lopital, la, se matin ankor, pou bann malad lopital, Saint-André, la. Ouais, ouais, hein, hein. Moin néna in vié frèr laba, mi oubli pa li. Ouais. Ben, banna di amoin, bann Rotary, la. Dakor, hein, hein. Lé bon, alor. É i shant in pé, néna troi morso la sorti osi sé dèrnié tan ? Ben oui, ben, sa mèm, mon kat séga, kat maloya lavé sorti, la. Kat séga, kat maloya. Out album fine sorti, la ? Ben oui, fine sorti, fine sorti, la. Lalbum i apèl koman ankor ? Répèt in ti kou, la. Séga avèk maloya. Séga èk maloya. Séga èk maloya, hein. Mé la, zordi, si ou lé la, la, Titoine, sé pa pou parl de out album, parske nou nora lokazion, hein. Oui. Mé sé pou parl in ti pé dé zot pèrsone. Ben oui. Dé zot pèrsone ke ou èm bien, parske ou la désidé, ou mèm, hein, ou té pa influansé, sé ou la désidé ke nou sa ékout dé troi morso demoun ou èm bien. Bien sir, bien sir. É demoun la di apèl aou parske té koné ou té vien shé Kanal Austral, la di aou konmsa, hein, si ou sava shé Kanal Austral la, hein, oubli pa moin, oubli pa moin. Ben, ouais, oui. Kisa la di aou sa konmsa, hein ? Ben la, moin néna dé troi kamarad, di amoin, oubli pa zot, mé sa, mi gingn pa fé pas tout in kou. Ah, ben oui. Sé mizèr. Voilà. Apré, néna in dam osi i travay stasion sèl Sin-Benoi, koté Score, ansien Score brilé la. Oui. Score lavé brilé la. Dan stasion in pé pli o la, di amoin, koman sa va, mésyé Titoine, koman sa, sé Kanal Austral la. Fé in big up pou moin, fé in koukou, hein. Ben voilà, moin fé in koukou, é ben big up pou, hein. Mé bon, alor, ok. Voilà. É kèl morso té vé fé ékout anou an promié, la ? Ben la, té vé promié, Emilia. Oui. In vi gasé. Emilia. Voilà, hein, ou koné bien Emilia ? Ben oui, ben, lot foi, li la pa oubli amoin, li la èm bien mon clip mariaz. Ouais. Ben, moin osi, moin la gard, moin rogard son clip la, mi èm sa osi bien. Dakor, alor. Donk, ben, banna di amoin, ben, fé pas in ti, fé ékout anou in ti kou sa. Ben bon, sa, sé inn de sé promié morso, son promié clip ke li la fé, sa. Ah, voilà. Ouais, voilà, kèlk zané de sela, anfin, kèlk zané, non, omoin 3 zan, pétèt omoin 3 zan, hein. Ouais, ouais, ouais. Voilà, voilà. Ok, nou ékout sa tout de suite. Lé bon, lé bon, ben, lé bon, alé, lé parti avèk Emilia, Une vie gâchée. Apré, nou retrouv tout de suite avèk Titoine, hein. Alé, parti. 45 an de mariaz, sis bo zanfan, té oir anou ansanm pou toultan. Mon vi la baskilé le zour mi la aprann èk mon sèr ou lété. Kosa la éspasé ? Kèl manzé koson ant zot dé zot la fé ? Sirtou aou, mon ti sèr, é mon swadizan mari ke moin la touzour émé. Regrèt aou, plèr aou, mi an fou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Regrèt aou, mé plèr aou, mi an fou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Domann Bondié poukoué, kosa ke moin la fé pou moin mérit sa. Moin ke la toujour réspèkté la vi de fami é sak lé otour osi. Pardon, mon bann zanfan, mi lé vréman dézolé, mé mi pé pi siporté. Papa la tro dékoné. Mi vé tourn la paz, malgré mon az. Ça va bien ? Oui, ça va et toi ? Ouais, ça va. Sophie. Oui ? Ton mari, il est parti où ? Il est sorti. Sophie, il faut que je t'avoue quelque chose. Ton mari, il est parti avec ta sœur. Mi plèr aou, mi an fou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Ou ma fayi suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Ben, Titoine, nou lé ankor la. Ben oui. Ou la vi, hein, apré le morso de Emilia, la, Une vie gâchée, hein, mé dalon, kamarad, ou néna in paké ou dan la mizik, hein. Oui, ben, kan ou shant, sé parèy, konm di banna, kan ou amenn le bis oubien ou travay, ou fé taksi, ou koné bonpé d'moun. Ah, ben, ou koné bonpé d'moun parske ou té shofèr le bis, ou, avan. Ben, voilà, avan, hein, ben, konbien zané ou la fé shofèr le bis, ou ? Moin la fé, apré lontan, moin, ma fé 7 an, 7 an apépré. 7 an shofèr le bis. Ah, dakor, alor. Ben la, i fé k'apré, ma la arété, ma la repri traktèr osi, ma la fé in pé shofèr traktèr, ma la fé in pé, ben, in pé tout travay dan la vi, ouais. In ti pé tout travay. In ti pé tout. Hein, dakor. Ma pas le bon, le mové, tout. Sirtou shantèr. Voilà, apré, ma la ariv shantèr osi. Ou la ariv shantèr. Mé ou té shant dopi avan oubien ou la ariv sa dèrnièrman, la ? Non, ben avan, konm mi di aou, moin té fé in ti pé radio krosé. Hein ? Shant in pé shanson lézot, bann vié, vié zargo la. Hein ? Ah, konm se matin, ma trouv Michel Admet, Michel Admet té èk moin osi laba lopital, ah bon ? Santé, ben, hein, ouais, ouais. Voilà, ma trouv bann boug konmsa, ben, ma la shant in pé zot shanson avan. É apré, ma la fé lé mienn moin mèm. Ouais, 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 voilà. Ouais, ouais, ouais. Ou néna in kamarad, li apèl Christophe Huet, ke nou koné bien parske li, sé in gran sportif. Oui. Vélo, li, hein. Ben, li siklis, li, hein. Li siklis, pétank. Li fé kour in pé osi, a pié, li fé in ti pé pétank osi, in ti pé pétank osi, li, alor, ouais, ben, ouais, ouais, in gran sportif. É mé, an plis d'èt sportif, li shant osi, li, Christophe. Ben, li shant osi, ouais. É sa, sé bann kamarad aou, sa. Oui, ben, sa, hein ? Kan li fé in manzé, la kaz, li di konmsa, « Hey, Titoine, ousa ou lé ? Bah, kan ou vien manzé, hein, sé sa, hein ? Ben, voilà. La, défoi, nou pas pa rien pou fé nou boir in afèr avèk osi, nou boir in kou gran matin avèk. Hein ? Ah, ben, lé bon, alor, lé bon, alor. Christophe Huet la shoizi, ben, Pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon. Voilà. Ah, dakor. Alor, sa, sé in morso ke, sa, mi pans ke sé l'un des meilleurs morceaux de Christophe Huet, sa. Ouais, ouais. Pèrd pa la rézon, hein. Ouais, lé bon. Lé bon. D'ayèr, ou lé dan le klip osi, ou non ? Oui, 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 moin lé dedan osi, ouais, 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 mé ékout, nou rogard sa tout de suite, alor, lé bon ? Lé bon. Alé, lé parti, alor, Christophe Huet avèk le morso, i apèl Pèrd pa la rézon. Apré, nou lé ankor la, hein, inkièt pa, hein. Alé, à tout de suite. Kan ou lé parti, na de linkonpréansion. Ou tèt i blok, ou pèrd la rézon. Mon fanm la di, i fo fé atansion. Viv out pasion, mé pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. In kou d'loto, ou a pi pèrsone. Fé pa le fièr, in zour ou va pèrd lèr. Dan ton aksion, ou va pèrd la rézon. Ton fanm la di, i fo fé atansion. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ta gingn kout baton. Tout kamarad fé konfians an toi. Oté, pèrd ton fièrté, lé antrinn désann atoué. Rèspir in pé, é Ékout lézot kozé oté. Dann ton tandrès, ta pèrd ton détrès. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dann fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dann fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dann fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dann fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dann fon, ta gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dann fon, ta gingn kout baton. Ta gingn kout baton, ta gingn kout baton. Alor, Titoine, Christophe Huet, gran dalon. Oui. Hein, gran dalon, hein. Ou na dé dalon in ti pé partou, hein. Dan tout La Rényon, ou na dalon, hein. Oui, bin, na in ti pé partou. Bon, La Rényon lé pa tro gran osi, konm di pa la. Mé solman... Mé apré, kan ou té shofèr le bis la, ou té fé tour de lil osi, ou ? Moin té fé pa, moin té fé pa tour de lil. Té fé pa tour de lil, ou ? Non. Non, mé défoi, demoun té loué le bis pou alé fé tour de lil la, la. Voilà, té loué, mé solman, ouais, rarman, moin té sava, moin té fé plito la rout, la tèr la mèm, moin. Ah bon, dakor, la, OK, alor, hein, parske i paré ke kan néna tour de lil, le bis la, na lanbians laba. Ah oui, bin, moin té sava avèk demoun, solman, mi sava avèk, hein. Ouais. Mi sava avèk, mi mèt in ti pé lanbians dedan, nou amenn in afèr nou bat dési, dé boi, in afèr nou bat dési, nou fé... Non, konmsa, mèt lanbians, di tan lontan, avèk sokoup, tousa, nou té travèrs, dans in pé la-o. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou la koni sa, ou, alor ? Bin, ma koni sa, oui, oui. Ah, lé bon, alor, hein. É kisa i lé Silem, la ? Silem, sé in shantèz té fé in pé le kèr avèk moin, di tan moin té dan le group Musicales. Ouais. In ti group Saint-André. Èl la pi sa, Musicales, mintnan ? Musicales la fini mintnan ? Non, mé la, le group la arété par rapor ke, voilà, na in pé le manager la parti arèt Saint-Paul. Apré, le gitaris, bin, souvan, défoi, li lé an Frans osi, Jean-Claude, la fé in ti bonzour. Bin, Michel osi, parèy. Bin, i fé ke nou la rès touzour ami, koi. Konbien de tan la té avèk Musicales, ou konbien de tan la shanté laba ? Ah, Musicales, moin la fé omoin, bin, près 2 zan avèk zot. 2 zan la shanté laba. Ah oui. Hein, ou la shant koi, dé zintèrprétasion oubien bann morso ou mèm ? Bin, moin la fé mon CD avèk zot osi, ma fé in CD avèk zot. CD pétèt domin, sé Musicales akonpagn amoin, moin la fé in studio de sa avèk. Épi moin la shant shanson in ti pé lézot osi. Ouais, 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 ouais. Voilà. Dan tout bann shanson lézot té shant la, lékèl ou té shant myé, lékèl ou té préfèr, hein ? Lé shanson dé zot, sa tout té shant, ouais. Mé dèrnié kou, moin té shant in pé Célina, Célina an kréol. Hein. Mé apré, banna la, kan la fé an morisien, bin, ou koné, moin pa stil morisien. Hein. Épi, nout marmay la fé le CD an morisien. Ah, ouais, ouais. Moin té shant sa an kréol, moin. Hein, hein, Célina. Célina, voilà. Ah, dakor, la. Bon, koman té fé sa morso la ? Bin, moin té fé mèm le ritm, mèm parèy, solman an parol, ouais, an kréol. An a cappella konmsa, ouais, in ti kou la. Voilà, moin té di, Célina, a pèn 14 an, dési lo ban lékol, mon kèr té i bat pou ou. Zordi, ti koné ke mi èm aou. Voilà dé ti mo dou ke moin la ékri pou ou. Konmsa. Ah, é pou le refrin, té di, Kafrine, tou lé dé min dan la min, na mont la kaz out momon pou dévoil le santiman. Ah ouais. Célina, ti koné ke mi èm atoué, amour de fidélité, ziska létèrnité. Té fé konmsa. É sa, sété an morisien, sa. Sé ou la transform ali an kréol de La Rényon. Non, o débi, té an kréol. Hein. Apré, banna la mèt an morisien, banna la fé le CD an morisien, sa fé. Dakor. É sa, sé dé morso konmsa ou té shant dopi lontan, ou sa ? Bin, mi té shant sa an kréol. Ouais, ouais. Konm dan Musicales la, sé bon, mi té shant sa an kréol. Hein, bin, bon, alor, ékout, ou sa fé ékout anou in ti morso de Silem, la, hein, voilà, Silem, Mes sentiments. Le morso i apèl Mes sentiments, alor. Voilà. Dakor, alor, bin, bon, Silem, SILEM, sé sa ? Oui, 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 sa mèm. Bin, bon, alor, OK, alé, nou mèt sa tout de suit, apré nou revien. Parler d'amour, je n'oserai jamais, juste quelques mots. La nuit, li fé éklat mon kèr é noy amoin de bonèr. Roul amoin, mi konpran pu rien. Je t'aime, i fas tout mon shagrin. Kan nou lé dan shomin, mi tien for son min. Mèm na regard dé jan, tou lé dé nou fé pa sanblan. Kan nou lé dan shomin, mi tien for son min. Mèm na regard dé jan, tou lé dé nou fé pa sanblan. Kan nou lé dan shomin. Mi tien for son min. Je t'aime. Alor, Rogers, mi apèl Rogers, moin la. Mé parske toultan zot lé avèk. Aou, Rogers, Christophe Huet, Titoine, zot tout lé ansanm, zot, toultan. Oui, bin. Sé pou sa ke défoi mi pé tronpé, ou konpran, in. Bien sir, bien sir. An parlan de Rogers, na nouvèl ? Bin, la nouvèl Rogers, apré lontan nou té avèk, é, bin, nou té avèk. Té in diné dansan avèk Bra Panon, la. In, ouais, ouais, ouais. Té in diné dansan, lavé Rogers, Huet, lavé, Bon, é Babèf osi, Thierry Babèf té avèk osi. Zot néna in ti lékip, zot, é toultan i sort in ti pé ansanm. Voilà, nou néna in ti lékip, bin, kan i ariv pou manzé, i manz, kan i ariv pou boir in kou ansanm, i boir in kou ansanm, kan i ariv pou kas lé kui, i kas lé kui osi. Avèk modérasion, bien sir. Bien sir. Ouais, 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 ouais. Nana dé morso konmsa k'ou la fé avèk Rogers oubien pa ankor ? Èske in zour, si Rogers i di aou vien shant in morso, zot dé ansanm, konm di sa ? Bin, ma pankor fé, zistoman, ma pankor fé. Normalman, nou sa fé in konpil, nou. Nou sa fé in konpil, amoin, dé, pa troi morso. Huet troi é Rogers troi, bin, mi atann azot, i atann, i atann, bin, i fé ke... Donk la, pankor ariv le tan. Bin, pankor ariv le tan, kan va ariv le tan, sra bon. Mé moin la fé touzour mon lalbom. Lé bon. Mé défoi, pa moin mèt troi morso pou zot, in, mé, oui. Ouais, ouais, ouais. Mi ékri pa shanson, moin, konm ma di, ouais. Mé kisa i ékri le bann shanson ? Kisa i ékri le bann shanson ? Mi ékri pa moin, mi konpoz mon shanson moin mèm, moin. Dan ma tèt, konm ma di, oh, mi sa studio, mi shant, banna i anrozis, apré mi donn, mi ékri an gro. Apré, ma bèl-fi oubien ma fi, zot i mèt dési lordinatèr, zot i rotap prop, épi mi dépor la SACEM. Pou déklaré SACEM. Ba oui. Mé sinon, pou moin, pa bezoin, moin. Ah, moin, non, moin, tout dan ma tèt, moin. Tout dan out tèt, ouais. Voilà. Tout, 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 tout. Ou la pa rien ékri si papié. Ah, mé mi ékri pa, moin. Ma pa in tèks dan mon loto. Bon. Ok, alor, nou ékout in ti kou in morso de Rogers, alor, lé bon ? Lé bon, nou ékout in kou Kafrine. Le morso i apèl Kafrine. Voilà. Voilà, Kafrine, alor. Hein, alé, lé parti. Kafrine, ti koné bien ke mi èm atoué. Tout lamour amoin na pou toué, mon Kafrine. Va rès dan mon kèr. Kafrine. Kafrine. Ti koné bien ke mi èm atoué. Ti koné bien ke mi èm atoué. Lamour amoin na pou toué, mon Kafrine. Mon Kafrine. Va rès dan mon kèr. Sak moin la fé atoué, pou té détès amoin konmsa. Oté mon Kafrine, arèt fé ton zoli. Nou lé marié, shéri, sé le dèstin. Arèt èk sa, mon Kafrine. Fo pa nout fami. Té mon zoli Kafrine, ti koné bien ke mi èm atoué. Tout lamour amoin na pou toué, mon Kafrine. Va rès dan mon kèr. Té mon zoli Kafrine, ti koné bien ke mi èm atoué. Tout lamour amoin na pou toué, mon Kafrine. Va rès dan mon kèr. Mariaz koméla, fo pa na badinaz oté. Dan la vi, mon Kafrine, i fo travay. travayé. Difikilté, néna touzour dan in ti ménaz. Dan la vi, mon kafri, pa bezoin trakas atoué. Mé mon zoli kafrine, ti koné bien ke mi yèm atoué. Tout lamour mon na pou toué, mon kafri. Parèy dan mon kèr. Té mon zoli kafrine, ti koné bien ke mi yèm atoué. Tout lamour mon na pou toué, mon kafri. Parèy dan mon kèr. Nou lé marié, shéri, akoz ou la an kolèr. Nout paran, tous lé réini. Nou va bien travayé pou évit la mizèr. Dan la vi, mon kafri, fo nou réisi. Té mon zoli kafrine, ti koné bien ke mi yèm atoué. Tout lamour mon na pou toué, mon kafri. Parèy dan mon kèr. Té mon zoli kafrine, ti koné bien ke mi yèm atoué. Tout lamour mon na pou toué, mon kafri. Parèy dan mon kèr. Té mon zoli kafrine, ti koné bien ke mi yèm atoué. Tout lamour mon na pou toué, mon kafri. Parèy dan mon kèr. Té mon zoli kafrine, ti koné bien ke mi yèm atoué. Tout lamour mon na pou toué, mon kafri. Parèy dan mon kèr. Ében, nou lé ankor la avèk Titoine, avèk nou zordi dan lémisyon Clip pou zot. La, Titoine, nou ékout pa mal de morso la. Par kont, néna in marmay sa fé ékout anou la, mi oi pa li tro avèk zot, moin, sa fé pa parti de mèm ékip, oubien sé in morso k'ou yèm bien, bien dalon aou sa ? Bin, Éric Marbeau. Éric Marbeau, sé in gran dalon sa. Hein. Bin, lontan té mars in pé avèk, sa shanté avèk. Na promié sèl album ma fé, sé Mille Voix. Ouais. Studio Mille Voix, ankor mi di in ti bonsoir, Richard é sa fanm tout, tout la fami. Bin, i fé ke nou dé Éric, sa shanté Sainte-Rose, sa shanté La Plaine, partou ansanm nou. Ouais, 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 ouais. Bin, hein, mi gingn pa oublié ali, sé in gran dalon, sé in kamarad ke nou la débit avèk nou. Mé na pa fasil, ziska la nou trouv, nou koz, nou koz ansanm. Épi koman marsh avèk Éric Marbeau la, hein, sé in moun rod batay èk ou la. Hein, kan li gard Éric a koté, li vien pa. Bin oui, bin oui. Li vien pa. Bin non, bin non, li lé dovan. Bon, li lé dovan. Alé, Éric, donn in ti bonsoir kan mèm. Lé bon la, hein. Bin, pi bien sir, son morso ki la bien marshé, Ti Bizou. Ti Bizou, voilà. Ti Bizou, bien marshé sa, hein. Néna u pa mal d'ot morso osi. Oui, oui, oui. Plipar son bann morso lé pa mové. Ouais, ouais. Dernié, banna di, in fé la, moin la pankor antandi, mé i paré pa mové osi. Ah, bin, la fine fé, nou la zoué ansanm dernièrman. Ah. Dan le studio de Kanal Austral, laba, Sin-Labou. Dakor. Hein, hein, ouais, voilà, voilà, voilà. Voilà. Nou ékout in ti kou morso la, Ti Bizou. Mé bon, Ti Bizou. É Ti Bizou, dans in pé, ti ou ? Bin, Bin, tazantan, oui, mé ousa, in festin, si banna i mèt, bin, ou dans touzour, dan festin, mariaz, kominion, i mèt in paké, sa, se morso-la, in. Ti bizou la, in. Dayèr, dèk morso-la la komans sorti la, partou té i pas, partou lavé in manifestasion, lavé in mariaz, lavé in kominion, tousa. A shak foi ou rant dedan, i pé pa raté se morso-la. Éric Marbeau avèk se morso i apèl Ti bizou. É lontan té mamzèl, zafèr la, ou lé tèlman bèl la, koman ? Voilà. Zoli mamzèl. Zoli mamzèl. Voilà. In, ou lé tèlman bèl. Sa osi, dèrnièrman, nou la zoué ansanm, sa. Ou lé tèlman bèl, ton boté natirèl. Voilà, voilà. Ékout, nou fé sa tout suit alor. Nou fé sa tout suit. Mé bon, alé, lé parti alor. Alé. Fanm, zoli fanm, lès amoin kroir ankor, lès amoin révé. Mi vé pi douté de moin ni de mon santiman, fo mi fé konfians. Lamour moin nana, mi vé partazé avèk toi. Moin nana dan mon kèr tout sak moin la zamé resanti bien avan. Zordi mi voudré viv tousa avèk toi, mèt amoin konfians. Vien dékouv lamour moin nana pou toi, zoli fanm. Oui, sa lé mon rèv, avoir até pou la kontinuité la vi. Parske si la tèr moin lé sinpleman pasaz, otan profité. Sé Bondié i pèrmèt anou viv ansanm. Vien dan moin, vien dan moin tou lé zour. Ti mo dou, ti mo dou dan mon zorèy. Ti bizou, ti bizou dan mon kou, mi ador sa. Ti karès, ti karès tou lé soir, mi vé gingn somèy dan ton bra. Anmèn, anmèn amoin sétièm sièl, zoli fanm. Vien dan moin, vien dan moin tou lé zour. Ti mo dou, ti mo dou dan mon zorèy. Ti bizou, ti bizou dan mon kou, mi ador sa. Ti karès, ti karès tou lé soir, mi vé gingn somèy dan ton bra. Anmèn, anmèn amoin sétièm sièl, zoli fanm. Vien partaz avèk moin tout sak la vi i ofr anou an amour. La sinsérité, i fo mèt anou an konfians, évit la soufrans. Fé anou la promès, lé pou touzour nout lamour. Vien aprésié la vi, aprésié lamour dan le bon sans tou lé dé. Viv an armoni avèk lamour, le bonèr, oui, mi yèm atoué. Donn amoin lamour, ouv amoin ton kèr, zoli fanm. Oui, sa lé mon rèv, avoir até pou la kontinuité la vi. Parske si la tèr nou lé sinpleman pasaz, otan profité. Sé Bondié i pèrmèt anou viv ansanm. Vien dan moin, vien dan moin tou lé zour. Ti mo dou, ti mo dou dan mon zorèy. Ti bizou, ti bizou dan mon kou, mi ador sa. Ti karès, ti karès tou lé soir, mi vé gingn somèy dan ton bra. Anmèn, anmèn amoin sétièm sièl, zoli fanm. Vien dan moin, vien dan moin tou lé zour. Ti mo dou, ti mo dou dan mon zorèy. Ti bizou, ti bizou dan mon kou, mi ador sa. Ti karès, ti karès tou lé soir, mi vé gingn somèy dan ton bra. Anmèn, anmèn amoin sétièm sièl, zoli fanm. Vien dan moin, vien dan moin tou lé zour. Ti mo dou, ti mo dou dan mon zorèy. Ti bizou, ti bizou dan mon kou, mi ador sa. Ti karès, ti karès tou lé soir, mi vé gingn somèy dan ton bra. Anmèn, anmèn amoin sétièm sièl, zoli fanm. Vien dan moin, vien dan moin tou lé soir. Ti mo dou, ti mo dou dan mon zorèy. Ti bizou, ti bizou dan mon kou, mi ador sa. Ti karès, ti karès tou lé soir, mi vé gingn somèy dan ton bra. Anmèn, anmèn. Ébin, nou rovoila, Titoine, dernié viraz, nou ariv a la fin de lémision, hein. Nou ariv a la fin. Sa va vit, mé lé sir. Bin voilà, voilà, avèk Éric Marbeau, ke nou salié, li nou vien ékouté se ti morso-la, Ti Bizou. Ouais. Mé la, nou la fini avèk ou. Oui. Hein, parske, bon, dan lalbom ou vien sorti ki apèl Séga èk Maloya. Èk Maloya. Oubien Maloya èk Séga. Oui. Hein, ou la mèt lékèl avan, séga ou maloya ? Moin la mèt séga avan, mi kroi. Séga avan. Donk, oui, séga èk maloya, hein, lalbom, hein. Oui. Konbien, di amoin, troi morso séga ? Kat séga, kat maloya, pa de préférans. Pa de préférans, voilà. Maloya, sa ou la fé dopi lontan, sa, hein ? Ébin, maloya, moin lavé fé, mé moin té pankor anrozistré sa. Hein ? É apré, la, sé dernié tan, la, mintnan, i koné Titoine avèk maloya, astèr. Ouais. Hein, voilà. Mé la, sak lalbom, mi sa fé, mi sa mèt touzour in ti maloya dedan. Bien. Mé pa bonpé, mèt inn ou dé. Ah ouais. Non, moin, pèrd pa, maloya, i fo in group, sa, mé kan ou shant maloya konmsa, la, hein, ou na in group avèk ou, oubien ? Ah, moin, mi fé dan mon tèt, moin, konm mi di aou, moin na mon maloya, la, moin mèm, mi shant, moin mèm, mi répèt tout. Hein, hein. Apré, konm mi lavé studio laba, bin, laba, néna lé kèr, ba. Ouais, ouais, néna lé kèr, banna i pran sèt pou répété, é amoin, mi pran lé mienn. Lé bon, alor. Néna zinstriman tout. Voilà, néna tout laba. Bin, hein, mé kan ou répèt in maloya out kaz tousèl, ou pa zinstriman, koman ou fé ? Bin, la kaz, ma pa zinstriman, déza, si lé déza anrozistré, donk li zoué, néna zinstriman. Ouais, mé si la pankor anrozistré, koman ? Mé si la poin la, konm mi di aou, konm mi shant la, mi fé lé kèr tout ansanm, moin mèm, mi répèt mon kat foi mon afèr. Hein. Ah bon, alor. In ti pé konpliké, mé solman, bin, pou moin, ma fine komans konmsa, mi san pa li dir, moin, mi sava. Dakor, alor, ok. Séga parèy, séga, mi ariv, mi fé démo zordi, mi di, té, mi mèt sa konmsa, mi sa, sa, hein. Domin, pétèt mi shant pa sa konmsa, hein. Pétèt mi shant sa myé ke sa, oubien mwins ke sa. Apré, mi oi pa bon, mi aromèt ali, ou sinon, soi mi shant myé. Dakor, alor. Voilà, bin. É la, ou fé in ti séga pou nou. In ti séga i apèl Nout Destin. Nout Destin, oui. Sa pankor sorti, sa, non ? Sa, sé lalbom, sa ? Sé lalbom, sa. Mé sé lalbom, sa, alor, hein ? Oui, oui. Ah, mé bon ti morso la, alor. Oui. Dakor, alor, pa de klip ankor dési, sa ? Non, poukoi pa de klip dési ? Bon, voilà, parske la poin de klip, sé pou sa ke nou va fé ali nou mèm isi. Nou fé an live. Moin, ma pran mon gitar atèr la, hein, out mikro sora la, épi nou fé se morso i apèl Nout Destin. Lé bon ? Nout Destin, lé bon. Ok, alor, épi nou profité pou di banna orevoir, nou va retrouv in ot foi, non ? Ouais, bien sir. Ah, ou lé pa tro loin, ou isi ? Non, non, moin Sin-Benoi, atèr la mèm. Sin-Benoi, lé pa loin. Bin, mi di orevoir, bin, déza, Richard, mi di in ti orevoir, parske dèrièr la trik laba, li pou fé son travay. Richard, pèrd pa la min, kontinié. La Julie, de lot koté. Mèrsi, félisitasion aou. Hein ? Ébin, Julie, parèy, mi di in ti bonsoir, é mi félisit aèl, mé mèrsi bien. Ébin, Jean-Claude, mon gran dalon, konm touzour di, ébin, zamé ma oubli aou, hein. Hein, ah, lé bon, oui. Alor. Konm di banna, rienk la mor va sépar anou. Ah, ouais, ouais, ouais. Bin, pou fé, nou fé in ti omaz a Bernard Mayos, ke la kit anou dernièrman osi, hein, é Bernard, li lété avèk nou dopi pa mal de tan, pa mal de spéktak ke nou la fé ansanm. In ti adoléans tout sa fami. Voilà. Kondoléans. Dakor, alor. Titoine, mèrsi bokou. Nou fini la-dsi, alor. Dakor, lé bon. Nout Destin. Nout Destin. Oui. Lé bon ? Amoin, mi pran la gitar, ou shan. Lé bon ? Lé bon, lé bon, lé bon, Jean-Claude. Ok. Nou retrouv in ot foi, alor ? Lé bon, a la proshèn foi. Lé bon, alor, ok, alé, osi. Mèrsi, mèrsi ankor, hein. É san oublié la fami, bin, orevoir, madam, zanfan, tout, bann dalon, i koné amoin, sat i koné pa moin, é parèy. Lot foi, moin la oubli lo non, ah, koman, lo mésyé, anfin, mon kamarad la, la pti il, ah, Sin-Zil la. Hein. É la mèm, ou koné pi son non. I apèl Alix. Non, i apèl Alix. Alix, Alix, Alix. Alix, hein. Ton frèr Benoît. Oui, bin, Alix Pêcheur. Alix Pêcheur, voilà. Voilà, mi té oubli son non lot foi. Mé mintnan, mi di, bon, bin, mi di konmsa, bon kouraz ali, parske la pa lontan osi, navé in ti désé dan la fami. Donk, mi di ali, bin, bon kouraz ali, bin, a la proshèn, alor. Lé bon. Alé. Dakor, alor, alé, ok. Oubli pa zot, hein, tout bann dalon, hein. Lé bon. Alé, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Clip pou zot. Nou fini tout de suit avèk se morso-la. I apèl Nout Destin avèk Titoine o shan, pi amoin la gitar. Alé, a la semèn proshèn. Dopi kan nou lété pti, nou dé ou la touzour émé. Apré nou la grandi, mon gaté, nou la pa oublié. Lé tan la pasé, nou lé touzour amouré. Ou la rès dan mon pansé, mon bébé, mi gingn pi oublié. Dopi kan nou lété pti, nou dé ou la touzour émé. Apré nou la grandi, mon gaté, nou la pa oublié. Lé tan la pasé, nou lé touzour amouré. Ou la rès dan mon pansé, mon bébé, mi gingn pi oublié. Donn amoin la min, fé amoin zoli sourir. Lès amoin anbras aou, mon doudou. Donn amoin bizou, ma fé aou in gro kalin. Ma anbras aou, mon doudou, partou, partou. Donn amoin la min, fé amoin zoli sourir. Lès amoin anbras aou, mon doudou. Donn amoin in bizou, ma fé aou in gro kalin. Ma anbras aou, mon doudou, partou, partou. Na défoi nou domann, nou la oublié. Sa fé lontan nou la pri. Na bonpé de shoz, zordi nou koné pi. Nou va domann la fami. Na défoi nou domann, nou la oublié. Sa fé lontan nou la pri. Na bonpé de shoz, zordi nou koné pi. Nou va domann la fami. Donn amoin la min, fé amoin zoli sourir. Lès amoin anbras aou, mon doudou. Donn amoin in bizou, ma fé aou in gro kalin. Anbras aou, mon doudou, partou, partou. Donn amoin la min, fé amoin zoli sourir. Lès amoin anbras aou, mon doudou. Donn amoin in bizou, ma fé aou in gro kalin. Anbras aou, mon doudou, partou, partou. Mé si zordi ansanm nou lé réini, moin mi di, sé le destin. Na kontinié nout shemin pou nou ralé pli loin. Mé nou va marsh ansanm, la min dan la min. Si zordi ansanm nou lé réini, moin mi di, sé le destin. Na kontinié nout shemin pou nou ralé pli loin. Mé nou va marsh ansanm, la min dan la min. Donn amoin la min, fé amoin zoli sourir. Lès amoin anbras aou, mon doudou. Donn amoin in bizou, ma fé aou in gro kalin. Anbras aou, mon doudou, partou, partou. Donn amoin la min, fé amoin zoli sourir. Lès amoin anbras aou,